Txiav tau dub, tev tau zoo li no lawm. Tshav ntuj kub kub tau dub ntws ntsws. Tev tau tej pawg dawb paug no ces mam li txiav xwb. Khwv ces khwv nyiaj mus them, them tsev koj thiaj khwv koj ces khwv rau txaj muag nkauj. Me me xwb, me xwb tiam sis mas thaum twg yog tsis muaj ces me los tsis laib. Cov tom no yog hav txiv mom kiab. Tom pham li cov sab nram no mas txiav yuav ntsuj heev. Cov no yog tauj dub ntseg. Cov tauj dub ntseg no mas nws thiaj pham pham, thiaj khov. Cov no lawv twb tsis tso dej los ntev los nws yeej tseem khov khov. Ho cov no ces ntsw ntsw, cov nyob sab no tsis laib dej ne. Xyoo no lawv ua cov txiv mom kiab no thiab ces peb tsis laib dej rau qhov teb no ntag. Dej tu lawm thiab lawv ua ib lub tsev rau pem thiab ne tas li na.